gorngv seix zaangc sou. Hnangv naaic mbuo mangc ninh gorngv, zaah mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei sic. Tin-Hungh bun haaix nyungc ngau njuotv, haaix dauh haih zoux bun zaqc daaih. Buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc. Buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc longx longx nyei hnamv. Njien-youh caux kouv naanc i nyungc zungv Tin-Hungh bun daaih, weic bun mienh zaah maiv cuotv yiem ninh nyei hoz nqaang oix maaih haaix nyungc sic. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih ih hnyangx 2021 nyei ziangh hoc, mbuo 2021 nyei ziangh hoc daaih mbuo za'gengh maaih camv nyungc kouv naanc bun taux mbuo. Liuz naaiv deix kouv naanc mbuo buatc hnangv gorngv seix zaangc sou duqv fiev daaih njaaux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih guon. Tin-Hungh guon nyei sic baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih koi. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei sic ih jaax hnoi cuotv daaih, baamh mienh lorz ziex nyungc za'eix zoux guon, lorz dangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nyungc zeiv hnangv ih zanc yiem 2024 jiex daaih taux ih zanc mbuo mangc gaax, 2021. Mv baac naaiv deix i hnyangx gu'nyuoz mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv kouv gau mbuo mv fungc. Mv baac mbuo mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei wuov jauv bun cuotv daaih hnamv taux mbuo baamh mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc saang mangc gaax dongh lungh ndiev. Gorngv seix zaangc sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh bun ngau njuotv nyei ziangh hoc maiv maaih dauh haih zoux daaih zaqc. Se gorngv lungh ndiev deix sic njien-youh caux kouv naanc naaiv mbuo oix zuqc zipv duqv. Mbuo baamh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac mv zeiz gorngv hnangv ga'nyiec nyei mienh mbuo kungx oix duqv zipv njien-youh, oix duqv zipv wuov longx nyei sic, wuov oix duqv zipv dongh wuov mbuo baamh mienh haih buangv hnyouv buangv eix nyei nyungc sic, mbuo mv zeiz zipv nyungc hnangv. Mv baac dongh wuov longx nyei sic, orn-lorqc nyei sic mbuo duqv zipv liuz, mv baac mbuo dongh wuov waaic nyei sic taux daaih nyei ziangh hoc mbuo yaac a'hneiv, mbuo mv haih guaix Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, baamh mienh mbuo biaux, mbuo mv haih singv mingh haaix. Liuz mbuo mv haih dongh wuov biaux mingh haaix yiem. Mbuo buatc jiex daaih mv camx dorn mbuo mangc mbuo baamh mienh zoux nyei sic. Haaix norm dorngx maaih baengc aqv, ninh mbuo dangv jienv ninh mbuo mv bun mbuo jiex mingh jiex daaih. Haaix dauh buangh zuqc za'gengh daic nyei, dauh buangh zuqc za'gengh daic. Hnangv naaic mbuo mangc seix zaangc sou gorngv, mv deix i nyungc dongh wuov kouv naanc caux njien-youh orn-lorqc nyei jauv naaiv, Tin-Hungh bun cuotv daaih naaic nqa'haav hingv hiuv duqv maaih nyungc sic cuotv. Mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh naaiv, ninh mbuo lorz ndie daaih dangv COVID-19, maaih deix duqv baqv ndie, maaih deix mv gaengh duqv baqv. Mv baac baqv jienv ndie nyei ziangh hoc mbuo mangc yiem wuov, yiem India deic-bung oc, maaih deix ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc buangh zuqc naaic mbuo ninh aengx maaih ganh nyungc baengc taux mbuo mv haih singv. Kouv naanc nyei ziangh hoc, ih jaax mbuo kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo buangh yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, ih hnoi mbuo jiu-baang mbuo zuqc sienx longx. Se gorngv mbuo mv sienx longx nor, dongh wuov mbuo haih aqc duqv nyei oc. Mbuo hungh hec bun mbuo dongh wuov zuqc king njiec zuqc daic nyei jauv taux. Se gorngv mbuo mv sienx longx Tin-Hungh, mbuo daic mingh mbuo mv maaih qangx duqv njoux, mbuo mv maaih qangx dongh wuov goiv hnyouv. Ih jaax hnoi mbuo maaih qangx goiv hnyouv nyei ziangh hoc mbuo za'gengh oix zuqc lorz qangx dorh daaih goiv hnyouv, yienc eix tiuv mbuo nyei maengc bun mbuo daaih lorz Tin-Hungh sienx wuonv dongh ih jaax hnoi dongh heiv sic nyei lungh ndiev, dongh orv haic nyei lungh ndiev, waaic haic nyei lungh ndiev se dongh naaiv. Mbuo buatc dongh mv camx naaiv, baamh mienh cuotv daaih nyei sic, lungh ndiev naaiv za'gengh yietc hnoi yietc hnoi maaih ziex nyungc sic camv jienv mingh. Se gorngv mbuo mv goux longx mbuo ganh nyei sienx fim, mbuo mv goux longx mbuo ganh nyei maengc, mbuo mv gunv goux mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo mingh lorz Tin-Hungh, setv mueiz daaih mbuo mv haih duqv njoux. Mbuo baamh mienh naaiv hungh hec, hungh hec nyei ndau wuov bungx ndortv Tin-Hungh. Lengc jeiv hnangv deix ziex hnoi naaiv mbuo mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix. Maaih mienh camv nyei sienx gorngv a'hneiv maaih mienh camv nor haaix nzauh, maaih mienh camv nor mbuo yaac mv duqv fu-sux Tin-Hungh, mbuo haiz mv jorm hnyouv. Hnangv yie ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo yietv mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix naaic, mbuo nyei hnyouv naaic ndau wuov gorngv maaih namx hnyouv yaac camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac la'kuqv Tin-Hungh nyei en camv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih camv nyungc. Mv baac mbuo mv dungx cuotv bungx ndortv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo yiem mingh haaix, mbuo yiem biauv, mbuo yiem haaix, mbuo yaac oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Dongh wuov hnangv Yopv gorngv, lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc ga'naaiv naaiv Tin-Hungh ceix bun ninh. dongh ninh maaih nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix.